Bon bini un bia mas huntu ku nos den Tres Ora ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin ku nos nos gran amigu señor Erlich Lourens. Konosé hopi aña kaba, pero nos ta bai papia kuné awe den kalidat, no di kiko nos ta hasi antes, sinta interesante. Papia kuné awor ki den su kalidat komo direktor di kep, kep ta un kooperativa i tambe e ta presidente di Fekoskan ku ta Federashon di Kooperativanan di Spar i Krédito. Nos ta bai papia ku nan tiki no solamente riba e sektor pero tambe e situashon ku nos ta aden ultimo añanan, kosto di bida ta subi i e kooperativismo ei segun mi el a lanta un tiki tambe pa yuda hendenan pa atende ku sierto di situashonnan un man finansiero haña kosnan un tiki mas na prijsnan maatschappelijk tipo di di solucionnan asina ei na unda henter e cos ta para na Kòrsou i mirando ku e ultimo desaroyonan ku nos por bolbe bai haña un aumento drástiko entrante prome di aprel aki di kosto di bida i hendenan sa kaminda por esei pa kooperativismo i kiko tur kooperativismo por nifiká pa nan. Ma papia hopi early. Bon bini, danki di e invita nos. Gino, danki tambe pa e invitashon. Pa mi ta un placer di ta serka bo. Pasei nos por kombersá un tiki di kooperativa. Naturalmente nos por bisa kiko e lo bai nifiká òf ke ta nifiká pa nos komunidat. Ok, great. Nos ta yega einan. Na promé lugá, konta ku e konta ku kooperativa, e sentido di kooperativismo na Kòrsou. Bon, mi a bisa pa loke ta trata kooperativismo aki na Kòrsou, e sektor, nos tin un kandidat di praktikamente 30.000 sosio repartí den e kantidat di kooperativa di spar i krédito, por sierto. Spar i krédito. Sí, spar i krédito nos tin un kandidat di 30.000 ku kasi 350.000 na miyon na kapital. Huntu nos ta forma esei, pues un un e sektor basta fuerte. Naturalmente nos ta hasiendo lo máksimo pa sigui engrandesé e sektor aki pasobra bo tin ku modernisá, bo tin ku modernisá, tempu ta bai i bo tin ku bai ku tempu. Anto esei ta e rumbo ku nos tin awor aki lokalmente, naturalmente nos ta hasi esei regionalmente tambe huntu ku otro partnernan stratégiko di kooperativismo afó. Bo ta papia ku tin ku bai ku kambio. Korekto. Nos ta papiando di ku e sektor na Kòrsou ta na e punto di ku eigentlik un modernisashon ta nesesario. Sí, nos ta na e punto ei. Tin kooperativa ya bo tin esnan mas grandi, por ehèmpel ACU por ehèmpel ya ta modernisando kaba. Diferente di nos kooperativanan di spar i kredito gan pone asina ei, papiando pa nan. Ta modernisando. Naturalmente tempu ta bai asina lihe, teknologia tur kos ta kambia den forma masha rápido, anto esei ta pone ku nos tambe tin ku hasi invershonnan nesesario pa bo bai ku tempu. Si tempu bai laga bo, naturalmente tur kos ta riba telefòn awendia. Bo tambe tin ku drenta e trend ei dado momento. Dus bo tin ku hasi invershonnan i nos ta hasiendo nan naturalmente tiki tiki segun e forsa ku nos tin tambe, pasobra no tur tin e mesun forsa pa hasiel. Pero atrobe ora nos papia di kooperativismo, kooperativo, bo ta papia di kooperá ku otro, e palabra mes ta bisa. Anto esei na Kòrsou nos ta bezig kuné papiando kaba ku otro kooperativanan nos ku nos pa ban traha huntu riba sierto áreanan. Anto naturalmente bo ta baha e eskala di gastu tambe. Pasobra e gastunan ta enorme pa bo invershon den parti di app, mobile etcetera. Dus bo tin ku traha huntu pa bo logra sierto kosnan. Anto esei ta e kos ku mi ta gusta mas den e mundu di kooperativismo aki na Kòrsou prinsipalmente kon nos ta traha huntu. Afó tambe ta traha huntu, pero nos tin ku pone mannan huntu pa bo baha gastu, dado momento e ora pa bo por yuda e komunidat. Si ora bo gastu operashonal ta abou, bo por hasi mas pa e sosionan tambe. Den e trend ei nos ta trahando awor aki ku otro. Mi ta imagina mi ku pasobra ya tur hende mi ta kere ta kòrda e diskushonnan ku ta tin manera pa bisa e kooperativa mas grandi den e nos bisa di Spaar y Credito ku ta ACU ta tin hopi diskushon, reglanan di Banko Sentral. Bo a menshoná bo hay un kapital enorme ku tur e kreditonan ei huntu ta representá. E otronan tambe mas chikitu tambe segun mi tin ku nan tambe tin ku bai mei ku e mesun mesun kos ku Banko Sentral a atendé ku ACU riba ku nan struktura di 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 maneho, di goberná. I e ta bai konta pa tur e otronan ku ta den di tambe di spar i kredito, mas ku nan ta mas chikí. Sí, den futuro serkano tin sierto kosnan den parti di governance, corporate governance, ta bai konta pa tur credit union. Sí, Banko Sentral ya ta bezig kuné i ya kaba tin diferente áreanan ku ántes no tabata ta wòri kuné den kooperativanan. Por ehèmpel, e parti di compliance, e parti di risk management. Dus tur ta puntonan ku ya kaba e preshon ei. Nos tur ta sintié. Esei no ta lokalmente so, internashonalmente so ta den e grupo di e parti Latinoamerika tambe. Den e grupo ei tambe tin e mes un kehonan ku ei e preshonnan ta enorme. Kon nos ta hasi? Tin ta dal soportenan sera paso nan no por karga e gastunan pa loke di tur ku nan bo ta bin ku compliance bo sa ta un gastu enorme. Bo tin ku atendé parti di riesgonan konstantemente. Dus Bo tin ku sòru pa den tur e kosnan ei pa bo keda solvabel tambe. Dus tin diferente aspekto i kriterianan ku bo tin ku manehá al mismo tiempo. Anto tin ora no tin e sufisiente fondonan pa bo karga tur e trabounan ku bo tin ku kumpli kuné pa den kuadro di supervishon. Reglanan t'ei, lei t'ei i nos tin ku kumpli ku nan. Esei no ta na diskushon, bo tin ku kumpli ku nan, pero nos ta bes ta wak si den un forma di Proporshonalidat, Kon Banko Sentral por bai manehá esei? Kon nos por atendé kuné? So, bo no por kompará, por ehèmpel, un San Pedro ku ACU. Ta un diferensha asina grandi di kooperativa. Dus, mester bai manehá si e situashon aki basá riba grandura di e kooperativa. Tin afó kaba, por ehèmpel, Mexico, etsetera, tin di nan ta trahando den e direkshon ei kaba. Dus, nos ta bai papia ku Banko Sentral naturalmente i nos a nos a menshoná e punto dilanti, anto bisa naturalmente bin ku bo ideanan kon nos ta bai hasiel. Tin kos ku definitivamente bo no por diskutí, bo tin ku kumpli ku nan, pero bo por hasié den forma di proporshonalidat tambe pa wak kon basá riba grandura, size, di kada kooperativa, kon bo ta bai handle, manehá, supervisá kada kooperativa. Paso. Tur kos bon por kue pa konta pa tur hende. One size not a fit all tur bia. Anto den e mundu aki nos mester ta fleksibel i mi ta kere nos ta atrobe den tempu difisil di bo ekonomia ku bo mester ta un tiki fleksibel. Dus nos one size not a fit all. Pero bo ta sinti ku e fleksibilidat ei ta ei? Di parti Banko Sentral nan ten e intenshon, kan mi pone asina, intenshon t'ei pa ta fleksibel pa ban traha huntu. Banko Sentral tòg ten su maneho ora ku bo papia di nos, bo ta sinti tòg ku ei e fleksibilidat por t'ei, pero bini abo ku bo puntonan. Ta bini den bo skochi bèk si. Mi ta kere ta nan ta nan ta hasiendo nan esfuerso. Ya atrobe ta kosnan ku pa años no a hasi o no a supervisá. Ta ora ku ke pa nos tur ban hasié den un tempu relativamente kòrtiku. Pero ya, ta punto. I nan tambe mester ta fleksibel un tiki. Sí, pasobra bo hasi bo trabou, anto nan pone asina ei, anto ora ku nos tur tin ku paga pa e parti di supervishon ku pa años no hasi manera mester ta, anto ora ku ya, nos tin ku hasi kumpli, nos tin ku kumpli. Esei ta ter diskusi, nos tin ku kumpli i nos ta sòru pa kumpli naturalmente ku esei. E asuntu di kambio di governance ei, el a Na ACU mi ta kòrda tòg el a ta tin basta resistensia bou di sosionan. Nan ta bisa tende ki nos nan ta bai imponé un struktura nobo di governance riba nos aki. Mi no ta sinti ku mi ta den un kooperativa mas. Ta meskos ku ta na un banko mi ta. Wèl pa mi ta kinan mi por ta na mes mesun bon na otro banko tambe. Sí, mi ta mi ta komprondé e e sosionan ku tabata tin e e komentarionan ei, pero si no ta kita ku bo ta keda un kooperativa. Mi ta kere mester manehá responsabel i e struktura di bin ku dos direktor ku ta forma parti di e bestuur, riba dje bo tin raad van toezicht, ta masha ideal. Bo mester tin hendenan ku konosementu si pa manehá. Ta dado momento bo no por tin un fiesta ku tur hende ta dun mei den dje hasi i deshasí. Ta kere ta sèn di hende, m'a menshoná 350 miyon florin, ta hopi sèn. Anto e gruponan ku ta manehá esei mester maneh'é responsabel si. Si ántes tabata tin un fiesta riba fondo di hende, bo por sigui asina. Bo mester responsabel si ku plaka di hende ku bo ta deal kuné. Mi ta kere ku mester bai den e direkshon ei pa bo tin hendenan kapas ku por hasi e trabou sinseramente pa loke ta trata manehá un kooperativa. Paso kon bai bin ta un negoshi ta. E tin su aspekto sosial kuné, pero e ta keda un negoshi si. Bo tin bo tin ku maneh'é responsabel. Pasobra no por tin fiesta des hasi i des hasi den esaki. No. Tin diferente aspekto, nos a menshoná yen kantidat di kriteria ku Banko Sentral tin. Tur eseinan ta pa sòru pa manehá e fondonan di forma responsabel. Pero awor aki a lanta un fondo, un fondo di un fondo di garantia. Sí, ok. Ku tur hende tin un pòmp den dje. Sí. Anto awor ki bo ta Banko Sentral ta bai garantisá ku por ehèmpel pa kooperativanan 25.000 florin, bankonan 50.000 florin, kada sosio di máksimo di esei, bo fondo ta garantisá. Ke men si bo tin mi ta si mi tin si mi ta miembro di un kooperativa anto e ora mi tin tur tur luna mi ta spar einan etcetera. 25.000 florin dje esei. Anto si kiko ta pasa E fondo ta garantisá mi ku tene ki botaña Máksimo 25 mil máksimo florin. 25 mil Sí. florin. Entonces esei Banko Sentral a bini kuné awor aki i nos ta bezig ku esei. No but atrobe e ta bon pero e ta gastu sí. Sí. Pasobra nos tin ku bai pòmp tin un fórmula ku nan ta usa anto den esei nos tur tin ku bai pone sèn den e fondo ei. Bankonan komersial i tambe kooperativanan tur hende tin ku bai. Sí. Nka sèn den e fondo aki. Entonces esei riba e forma ei nos ta i nan ta formando e bestuur tambe pa ku e fondo di garantia E fondo di garantia, Sí. ok, nan ta basta leu ta bai pa. Sí, ta basta leu awor aki, ya ta buskando dirigentenan pa pone den e direktiva aki Ok. pa maneha e fondo di un Ok, forma ok. responsabel naturalmente. Sí, pero ora ei e sèn ku kooperativanan tin ku bai hinki den nan. E ta bai for di lokual. Korekto. Tin disponibel pa hasi kos pa sosionan kuné. Sí, dus for dje bolo ei nos tin saka hinka den un otro Pero fondo. partisipacion ta na ratio sí, mas grandi bo ta mas bo tin ku. Sí, naturalmente, sí, so ta un formula tin. Dus naturalmente mas grandi bo ta, naturalmente abo ta hinka mas tantu sèn den dje. No tin otro opshon. Pa bo ta garantisá tambe e sosionan pa nan ta un tiki mas trankil tambe. Ku ei bo sèn ta ta garantisá tambe. Pero e ta e ta eksigí naturalmente e ta hunga den parti tambe di e fondonan ku abo tin ku ei ta un tiki limitá pa bo por hasi negoshi kuné òf pa yuda bo sosionan mas bien. Esaki ta un pregunta ku mi tin no. Kon e kooperativa ki su posibilidatnan ta ke hendenan ta bini nan ta spar nan sèn. Kiko nan tin mag di hasi ku e sèn ei pa nan rende? Ke mende mi sa ku bankonan òf seguronan ta institushonele beleggers, bankonan ta ta tuma sèn, fia atrobe, kobra interes. Ki kooperativanan por hasi? Nan mester keda den scope di nan sosionan so òf nan por bai pafó dje esei tambe pa purba moda di engrandesé e fondo? Naturalmente e punto prinsipal ta Sosio. pa bo fia e sosio sèn. Ja. E sèn por rende. Dus e sèn mester ta drei bèk den Den e e sosio. sosio. Naturalmente ku bo tin di mas likides naturalmente, bo ta sòru pa bo invertí e sèn di un òf otro forma. Bo por Ok. kumpra bono etcetera. Ok. Bo por kumpra afó tambe, ya bo ta bai afó si bo tin sierto rekerimentonan ku bo tin ku kumpli kuné. Dus bo por hasi e invershonnan pafó tambe. Ok. Dus bo por kumpra time di bo ta hacer un time deposit. So ya, so bo laga e sèn para nan sèn para sèn morto no ta rende nada. No ta rende nada no. Dus nos ta hasi lo máximo ku ta posibel pa hasi e invershonnan nesesario, hacer un time deposit, kada tiki interes ku bo por haña ta bon bini pa asina pa e sèn rende. Pasobra naturalmente ora bo ta fia e sosio e sèn bo ta gana mas interes. Korekto. Ora bo bo hacer un time deposit awendia fu. Masha práktikamente no ta nada pa e montante ku bo ta hinka, pero mihó bo hasi esei ku bo lag'é para. Dus, pa kontestá, sí, nos ta hasi e invershon nesesario, invertí na Kòrsou, pafó di Kòrsou, pa di tal forma ku nos por rende e sèn mas tantu ku ta posibel, pa nos por hasi mas pa e sosio. Nos ta papiando di kooperativanan di spar i kredito, pero tin mas, tin hopi otro diferente tipo di Kooperativo, no? Kuantu Korekto. asina tur nos tin na Kòrsou? Ah, nos tin e partinan di peska, nos tin e parti di agrikultura, Ok. di krio di bestia, etsetera. Eseinan nos tin na Kòrsou. Ma komo di tin intenshon pa lanta mas tambe di servisio. Ok. Dus eseinan tambe nos ta na espera di dje ku lo bai lanta. Ok. Por ta pronto lo bo por haña e tipo di otro kooperativanan. I nos sigur ta bai motivá pa tin mas otro tipo di kooperativa tambe. Manera? Manera bo por tin kooperativanan di taksi. Ok. Afó nos a mira resientemente, entre otro na Colombia, Nos tabata ta enanan i bo ta mira diferente tipo di kooperativa. Tin di taksi, di bus konvoinan grandi. Pasobra huntu nan ta traha i nan ta baha e gastunan ku nan tin den e kuadro ei ora nan ta huntu. Dus bo pasa tin. ABC Busbedrijf ta un kompania di gobièrnu. Sí, bo por hasi un kooperativa. Pero bus chikito por ehèmpel si ta. Bus chikito tambe por. Tambe por. Tambe por. Hasi di taksi. Pero e bus grandi tin ku bai huntu ku e chikitonan den kooperativa? O bo tin separá. Bo tin kooperativa, bo ta bai kooperativa bus grandi, kooperativa bus chikito. Pero bus grandi ta un kompania di gobièrnu, so ku ken e ta bai join huntu pa nan hasi un kos? Wou, huntu nan por hasiel den sentido ku nan por hasi otro tipo di kos tambe. Wou, por tanto por bin ku otro tipo di sosionan tambe aden. Anto konhuntamente nan ta hasi e trabounan. Bo por bisa tambe bo ta hasié ku e bus chikí ku e bus grandi. Bo por uni nan tambe. Anto, anto. Uber abo, Uber a bai kontra dje koi? Bo ya, Uber aki nan mi sa ke ta legal. Mi no sa ke ta legal. Pero si bo ke hasié legal. Ta bai yega un dia, ta bai yega un dia si. Si, ta bai yega un dia. Wou, e tei kaba. E Ta tei, legal, ta legal papiando di legal manera bo ta bisa. Bo tin un hasié legal kualke dia paso bo tin e kantidat di hendenan na Kòrsou ku ta birando mas grandi ku ta bin biba kinanan. Bo tin e kantidat di turistanan ku ta enorme no. Bo tin hasta kooperativanan di turismo. Bo tin hasta esei nan afó. Bo tin kooperativanan di turismo. No, ainda nos no tin esei. Ora ke esei ta mi tin ku magina mi. Hotelnan ta traha huntu, restaurantnan ta traha huntu. Sí, nan tur ta traha huntu. Por ehèmpel, bo ta mira por ehèmpel restaurantnan por traha huntu. Nan ta hasi bestelling di kosnan na gran eskala. Sí. Anto bo ta baha e gastunan. Entonces esei ta loke kooperativa ta para p'e. Hasi kosnan huntu entre otro. Sí. Anto bo por baha e gastunan ku bo tin, anto bo ta bende e produkto mas barata. Entonces eigenlijk esei ta e idea. Por ehèmpel nos den. Esei ta pasa ku esunnan agrario tambe awor aki na Kòrsou, no? Sí. Ku nan ta traha huntu, esunnan ku nan ta, pasobra segun mi tin dos konsepto, bo por bai gastu pa bo mes, plus den lokual ku bo ta hasi tambe, bo por paga gastu pa e servisio òf lokual, sí, e konsumidó ku ta. Sí. Na basá no tin, Spar i Kreto no tin konsumidó, pero nos bisa esunnan agrario sí tin konsumidó, mi por bai kumpra simia, mi por bai kumpra Kuminda pa bestia, mi por bai kum, etcetera. Enton den e tempu ku nos ta awor ku mi ta kere ideal ta pa bo tin mas di e tiponan ei, e kooperativanan ei, ku por yuda baha gastu òf pa nos haña e kuminda mas barata. So resientemente nos a firma un MOU ku gobièrnu aña pasá pa bo atendé e dieshete SDGnan, ku ta Sustainable Development Goalsnan, ku internashonalmente pa binti 30 at least ba redusí Loke ta trata pobresa, entre otro, food security, pa bo tin mas seguridad di cuminda. Enton nos a firma esey cu gobierno y nos ta bay duna e contenido naturalmente awor aki hunto cu gobierno pa asina nos por ban yuda den e diferente area dieshete punto. Naturalmente bo no por atende tur dieshete punto pareu, nos ta bay cue un dos punto cu bo por traha riba dje. Entre otro seguridad di cuminda, plantamento, wak con kico nos rol ta como spar y credito. Den garantisá kuminda aki na Kòrsou, produkshon di kuminda etsetera. Dus nos ròl por ta ku tende abo ta e produktor, abo ta produsí, nos ta finansiá. Dus den e ròl ei nos por bai hasié di un forma mas barata ku otro institutonan finansiero ku bo por kumpra bo makinarianan. Awendia plantamentu no ta den tera so. No. Bo tin, bo tin kosnan moderno, Sí, sistemanan moderno. Hydroponics, aquaponics. Korekto. Anto. Container bo mester, bo ta planta bai laira kuantu ku bo ke. Anto nos por yuda den esei. Entonces esei ta e intenshon pa nos yuda e produktornan pa ban stimulá, pero na un forma ku ta kumbiní, mas ekonómiko pa nan, pa nan tambe por produsí, pa nos tur por probechá di dje al finalmente mañan ku Dios kere. Entonces esei mi ta kere ku e MOU ei lo bai yuda òf ta lo bai yuda den futuro pa nos por yega na kosnan konkreto ku gobièrnu pa asina nos salbaguardiá no simplemente e parti di kuminda pero bai yuda kombatí redusí pobresa so nunka lo bo por kombatí e shen por shento pero tin struktura i manehonan mi ta kere ku nos por yega na dje ku gobièrnu pa asina nos por garantisá diferente kos tin parti esun di teknologia development den esei dus ta puntonan ku Nos tin ku traha riba dje i nos ta bai traha riba dje naturalmente pa yuda nos komunidat. Bo sa firma e MOU, bo tin un timeline a bista ku bo ta kere ku kosnan por kuminsá bira mas konkreto? Sí, mi ta kere ku pa e aña aki ta bai yendo basta lihe kaba. Mi ta kere nos ta kuminsá aña aki sí, nos a kuminsá papia kaba i nos a kòmbersá riba ki punto. nan nos lo por bai traha riba dje ban kuminsá ku e dos punto. Dus esei ta kosnan konkreto ku ya nos ta e kòmbersá riba dje. Meyo tabata drùk bezig, pero mi ta kere pronto nos ta bai kuminsá ku e puntonan ei. Ya ban mira ku nos por mira algu konkreto den transkurso di fin di aña i komienso di otro aña. Kua ta e dos puntonan mas prinsipal? Ah, nos a bisa entre otro ban atendé ku e food security. Ah, e food security, Sí, oké. esei ta un di nan. I e parti di desaroyo di IT, development, teknologia, pa yuda kretionan entre otro. Kon nan por bai desaroyá mas lihe ku ta posibel pa nos komunidat por probechá di esei tambe. Sí. Bon, un dje metanan ku a yama bo, nos a kombersá ta, nos tin un situashon mas agudo. Ultimo sinku añanan aki, sinku seis añanan, tur aña ta tin un sifra di inflashon tòg konsiderabel. Korekto. Segun mi akumulá bo ta yega den kare di trinta por shento nan. Tur hende ta sintié, tur hende ta keha, tur hende ta mir'é, bo bai supermerkado kos ta bira karu. Si. Si bo ke kumpra un kas awor aki tur hende ta manda kabes. Prijsnan increibel. Sí, di tur kos, di tur kos, di tur kos. Bo ke bai sali kome. Sí. Antes bo ta bai come trankil cu bo famia, awor aki bo ta pensa dos bia prome cu bo hacié, of bo ta pensa bon ta cua restaurant bo ta bai, e fast food por ser. No, e prijsnan a bira e, ya mi ke bisa exagera, pero nos ta importa inflacion. Sí. So e turismo tambe ta trece, nos ta importa inflacion plus e turismo tambe ta trece inflacion. Correcto. Anto awor aki. E tin. E ta bini ku su sèn pa gasta, ke bini e pedido riba merkado te enta nan bisa ok, nan por pag'é, nan ta hisa e preisnan. Sí, anto mi ta kere awor ki e turismo ta booming, mas ku noventa por shento di nos hotelnan, hasta Airbnb-nan, Airbnb-nan, ta yen. Entonces mi ta kere te ora el a surpasá 90% pasobra laatste luna pasá, segun bo kue pabou banda di bosnan aki, praktikamente tur hotel tabata yen, Tabata yen. full. Bo sa dje esei dor di bo trabou ku bo ta hasi anto tin bia bo tin ku bin ku hendenan dje fondo. Sí. Bo no ta keda kla. Bo no ta keda kla. Tabata ègt yen di hende a keda sorprendí ku sierto hotel nan a kustumbrá bini. Nan por a hel. Nan no por a hel. Pero no ta tin niun otro tipo di aktividat tampoco, so karnaval a pasa kaba. Sí. Dus no ta tin otro aktividat ku bo bisa ey tin un motibu, pero nos ta riba e rumbo ey pa un aña kaba. Ya. Ku hotelnan ta praktikamente yen aki na Kòrsou. Kua nos ta hopi kontentu ku naturalmente pasobra ekonomia ta drei. Pero papiando di e parti di inflashon. Sí, anto papiando di inflashon i lokual ku mi kier a bisa tambe ta ku nos ta pará dilanti porta di desaroyonan internashonal ku ta bai trese mas oumento di gasto. Bo brother Trump na Merka ei. Sí. E ta bezig na Medio Oriente ayá, anto e koi ta kostando Sí, e ta bai nos kosta mundu pasobra Prijsnan, manera guera kuminsá, prijsnan di di produktonan petrolero a subi, kompanianan di transporte a anunsiá ku nan ta subi prijsnan, ke men di tur kos ta bai subi. Sí, nos ta birando e víktima. Kiko kooperativismo por nifiká? Laga nos kuminsá promé pa e suidadano, un hòmber chikí manera ami, kosnan a subi, Kiko e kooperativismo por nifiká pa mi den forma ku e ta duna mi, yuda mi pa mi aliviá mi situashon un tiki di gastunan? Wèl, mi ta kere unu kooperativanan di spar i kredito entre otro. Nos sigur ta sòru pa bo tin pa bo spar i nan naturalmente. Ke si mi tin kuminsá awor ke mi ta lat? Bon, depende kuantu bo ke spar. Pero si bo kohe e parti di spar, esun ku a spar tur e tempu, eigenlijk e tin un buffer traha awor aki. E tin su E tin un buffer, e tin un interes kompará ku otro institutonan finansiero mas tantu. Dus bo tin, bo por tin un pòchi i nan si e interes ku nos ta duna ta mas haltu ku otro institutonan finansiero. Awendia bo mester sa bo no ta haña nada. O bo No, no, o sí, bo sí, wak sí. real, realmente Na bo no ta Hulanda nada. ta tin un tempu ku bo tin ku paga extra riba bo seis pas. Sí. Interes Bo ta bira paga nega hasta belasting riba dje. Sí, pero e interes di spaar tambe bira negativo. El a bira práktikamente nulo. Sí. Seka nos esei ta bon ainda Aha. den kooperativanan. Kiko ta promedio? Kiko ta ongeveer? Bo tin di un te dos tin bia, Ok. depende e spaar. Bo tin spaarplan hubenil tin kaminda tin tres te kuater por shento di interes. Ok. Bon. E bi otro parti ta fiansa ku nos ta duna. Nos interesnan ta hopi mas abou kompará ku otro institutonan finansiero. Pero preisnan den supermerkado a bira a subi. Mi ta A bai subi. kia sèn pa mi kome ta. Wak, dado momento bo tin un kuida den sentido tambe ku. Kooperativanan, e otro tipo di kooperativanan su ròl tambe ta kuminsá Sí, i nan. nos, nos ta yega na esei. Sí, pero nos di Spar Crédito por yuda bo kesei naturalmente si e situashon ta primi na momento ei bo intenshon ta pa bo bai fia pasobra tempu ta malu. Juist. Pero na momento ku kos ta skars Sí. bo mester di e fondonan nesesario sí. Anto e nan nos ròl ta e nan i no simplemente pa fia. Nos tin e tarea tambe di eduká nos sosionan. Anto ya kaba pa basta tempu i semper nos ta duna training riba maneho finansiero di bo budget personal. Budgetering. Sí. Entonces eseinan ta kosnan, trainingnan ku nos ta duna konstantemente na sosionan i bo ta mira e interes. Sosionan so? Nos ta dunando na sosionan so. Te lo kuminsá sierto di nan ta sosio so. Bo ta tin kooperativa ta duna na nos sosio tambe òf un hende por bin ku un invitado mi ta kere, pero en prinsipio ta pa sosionan. E interes ta grandi? E interes ta grandi, si. Ora mi mira serka nos papia di ami, serka nos na kep, bo ta mira e interes t'ei pa ora bo papia di budget personal. I tin hopi instansia tambe ku kaminda tin trahadónan, e kompania mes ta pidi, ey, duna nos ke training pa nos personal pa maneha nan budget personal. Pasobra bo ta mira si ku e nan ta malgastá dado momento. Anto, nos tin, nos tin un patronchi, patronchi segun mi no ta gezond. No, anto e ta yuda, e ta yuda, bo tin ku konsientisá e hendenan ku hey, pa bo maneha bo bo asuntunan finansiero personal den di sierto forma. Anto e training ei nos ta bin kuné, dus e no ta simplemente den tempunan asina aki bo mester di e tipo di trainingnan ei pa esnan mas vulnerabel. Juist. Anto esei nos ta sòru p'e. De lòs ku bo por spar, ku bo por fia na interesnan faborabel, anto nos aspekto ta un tiki mas sosial. Pasobra ora bo wak e fiamentu, nos tin otro otro institutonan finansiero ta wak demasiado kos, mi a ta reklamá, pero nos tin e aspekto sosial ku nos tambe tin ku wak. Por ehèmpel, nos tin un ku ta yama kompra kolektivo. Por ehèmpel, bo frishider a daña. Bo no tin esei na momento ei. Na e momento ei, no. Bo no tin yun kaminda di kue. Serka nos, bo ta bini, bo ta tuma e karta, bo ta bini tuma bo karta di garantia, anto nos ta sòru pa duna e kompania e sèn pa bo kumpra e frishider. Anto bo ta paga nos tiki tiki. Dus, esei tambe ta nos ròl, no fia, anto e ta un interes hopi faborabel kompará ku e fiansa mes. Dus bo ta haña otro tipo di interes. Mas abou. Mas hopi mas abou. Práktikamente ya ta regalá, ta regalá abesei. Pero e ta di tal forma ku e ta hasi bo responsabel tambe. Sí, pasobra ora bo tuma na krédito na e negoshi na e mes hopi bia nan Ta ta para dubbel en keto. dwars bo ta e paga bèk. Anto esei nos ta evitá tambe ku bo sosionan ta kai den debenan innesesario òf den problemanan finansiero innesesario. Dus nos ta sòru pa yuda bo, dus e kara sosial di kooperativanan ta keda. Maske nos ta fia, pero nos ta wak mas aleu ke esei. Hende por a fòrte, ah, bo sa e no sufisial a daña. E bateria dje outo ei, e shon mester dje pa e bai trabou. Dus nos ta yuda bo ke esei, enton no simplemente fia so, pero hopi di nos kooperativanan praktikamente tur Tin nan membership card ku bo por haña deskuento na diferente kompania. Dus e sparmentu ei bo ta haña dirèkt tambe den bo saku. Pasobra bo por haña e sinku, e dies por shento, diesinku por shento ei na otro kompanianan ku bo bai kumpra kos òf bo kumpra kèsh tambe bo ta haña deskuento. Dus nos ta yuda di tur forma, nos ta yuda nos sosionan pa nan aspekto sosial. Economico ta tin ki balansa tambe. Pasobra no ta simplemente mente bisa atrobe, bai fia, bai spar so, pero tin mas cos, e parti educativo. Nos ta soru p'e. Nos ta soru pa naturalmente pa e ne'e descuentonan di varios caminda, boticanan etcetera. Menciona basta di nan, hendenan ta haci uso di nan y e ta yuda nan. Sinembargo bon, nèu ki cos ta birando caro atrobe. Bo haña dje singu florin ei ku bo spar ei, e ta yuda pa e gasolin. E ta yuda pa nèt skapa e gasolin ku ta subi ei. I mi ta kere, wak, loke nos mes por hasi den bario ta, komo bisiñanan, ta un forma di kooperativa. Por ehèmpel, djes famia huntu den e bario ei a disi ku nan ta kumpra kos huntu. Nan ta bai un wholesaler. Nan ta kumpra na mas tantu. Nan ta haña deskuento. Ante ora bo ta yuda tambe bo a spar binti florin pa siman, kada famia a spar binti, bintisinku florin, kon te filuna bo a yega por ta un shen florin minimo ku bo a spar. Ta nèt abo. pone riba e gasolin ku a subi, e koriente ku ta Net ta subi. kompensá pa tur e doló di kabesnan ku ta biniendo na Sí, kaminda dus mi aki. ta kere ku nos mes por pensa esei tambe di un forma tòg di koperá ku otro den bario. Bisiñanan tòg hasié manera ántes, un ta planta e tomate, e otro a planta e pampuna, esun a planta e siboyo. Partié den mosan ei, kada un a planta un kos, bai yuda otro. Dus mi ta kere ku nos mes por Hasiele chikitu, kuminsá chikitu. No mester ta un invershon grandi, no mester ta bòshi hende riba otro, pero kuminsá chikitu riba e nesesidat. Pasobra kooperativa ta hende ta bini huntu den forma boluntario pa solushoná e problema ku nan tin. Entonces bo tin e problema di kuminda Ku enkele bo tin skarsedat por ta, bo nos ta importá e kuminda ku ta bira hopi karu, wak ku bo mes por kuminsá plant'é den kurá. Wak ku bo mes por kuminsá spar huntu. E no awe bisiña, ta nos dos yu ta bai mesun skol, awe abo ta hiba omehinta, awe ta buska tardi o buska merdia. Entonces ta formanan ku bo ta koperá ku otro. Entonces tin bia nos no ta, e palabra kooperativa ta mustra asina grandi, Pero e ta asina simpel ku. E prinsipio ta hopi simpel. E prinsipio ta hopi simpel. Yuda otro, mi ta kere di forma boluntario, mi ta kere nos por. Nos ta nos ta un pueblo ku por. Antes tur hende a yuda otro, mi ta kere dikon awor aki den tempunan difisil, un insertidumbre por sierto, so bo sa kere ku e ta kabi afonan, e e faktor eksterno ei nos no tin kòntròl riba dje. Anto mi ta kere nos por hasi. Hopi ku otro, nos por yuda otro, ta nos komo kooperativanan mes, nos ta keda sòru mantené aspekto sosial pa asina nos por yuda nos sosionan. I ami ta enkurashá naturalmente esnan ku no ta sosio ainda, nos tin 30.000, nos por bira 40, nos por bira 50.000. Nos por. Nos ta den tempunan difísil, buska solushonnan ku por yuda abo i bo famia. Mi ta kere lòs for dje esei nos tin seguronan Masha barata mes. Por ehempel tin seguro ku nos tin ku eigenlijk abo ta sosio, bo por hinka seis hende bou di dje. Sin paga pa nan. Algu pasa, por ehempel bo por hinka mama, tata, yu, kasá, suegra, suegro. Algu pasa, por ehempel bo a sera seguro pa 10.000 florin. Algu pasa, bo kasá fayesé na modo di bisa, bo tin e 10.000 florin ei pa gastu di entiero. Pero bo no a paga nada extra pa bo kasá. Ni bo kasá no a kontribuí ku nada. Dus ora bo wak eseinan ta kosnan ku bo ta yuda kuné. Por ehèmpel tin si nos por ehèmpel mi papia di kèp, tin por ehèmpel ora bo ta sosio bo tin derecho riba 4000 florin òf bo famia tin derecho riba 4000 florin ora abo fayesé. Dus e ta yuda pa gastunan ku bo no a konta riba dje na e momentu ei, ku ta yuda e famia den tempu difísil. Dus, atrobe no ta fia ku sparso pa tin diferente kos rondó di un kooperativa ku nan ta hasi pa asina ku e komunidat por probechá di dje. Esun di seguro ta unu masha faborabel, pasobra bo no tin gastu èkstra, pero bo a kubri si un familiar ku a fayesé e gastu ku abo por ta tin. Bon tin e gasto el yuda bo ku 10.000, 15.000 florin pa entiero awendia ku tambe ta bira karu ku ta esun di mas barata hasta e kai morto e por kosta bo 3.000 florin masha trankil. Dus e ta yuda, e ta yuda ku gastonan i mi ta kere p'esei kooperativanan t'ei i mi ta kere e motibu derecho di eksistensia di kooperativanan di spar i kredito ku bo papia di dje tin ku keda. Nos ta hasi nos esfuersonan pa mantené e karakter sosial pa nos por sobrebibí. Entonces tin diferente aspekto ku nos por hasi uso di dje di kooperativanan den un tempu difísil asina aki. Pasobra pa wak e tempu e ta bai kalma dje liei. No. Nos ta drenta den un hanchi aki ku por lo pronto ta asina ku e kosnan ta bai keda. Ta bai dura un generashon promé sali afó. Sí, dus ban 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 spera ku mas pronto ku ta posibel ku nos por sali for di dje pa bon. Pasobra e petroleo ei nos no tin control riba dje, nos no tin zeta aki, dus nos no por, nos refineria dal sera caba pa aña, par di aña caba. Nos bel e ayatola tambe ta cu nos telefon. No, dus, dus tin cosnan cu mi ta kere cu nos tin cu para ketu na dje y atende nan y tin bia bo bisa cooperativa t'e solucion pa cierto aspectonan. Sí, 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 sí. Anto naturalmente bo tin otro cooperativanan manera bo splica, agrario, etcetera, y nan tambe e hendenan por pensa di en bes di cana bay un supermercado bay wak kibo e cooperativanan ta ofrece cu bo por cumpra berdura, fruta. Sí, pasobra nan ta bende nan los tambe. Sí. Dus mi ta kere. Bo por aserká nan. I mi ta kere nan tambe lo tin ku yega na e tempu awor aki pensa ku, hey, nos tin ku amplia i ban garantisá e produkshon di bèrdura i fruta aki na Kòrsou. Amplia esei, buska otro fórmulanan moderno. Pero si e awa ku nan tin ku usa ta subi di preis tambe, nan produktonan tambe, e gasto ta subi. E ta keda algu. E ta keda tòg fluktua. E ta keda fluktua, pero nos mester kuminsá hasi pasobra e ta redusí at least si e gastu. Anke e awa ta mas karu, pero hey, e ta e ta yega sierto kaminda ku nos aki fonan ku ta konsumié por paga ménos si. Pasobra pa bo paga e shipping ta bira enorme awor aki. Dus si bo por baha e gastu di shipping òf redusié òf bo no tin nètòl mes pasobra bo mes a produsí e kuminda e aki, mi ta kere nos ta na kaminda si ku e ora ei nos ta baha nos gastu di di bida. Alternativanan mas barato. Sí, i tin alternativa. Ta nos mester hasi uso di nan i probechá den momentu aki pa nos realisá ku hey, nos tin alternativa, nos tin ku probechá, nos tin ku hasi uso di nan. Sí. Cooperativanan tambe tin, nan por ta un solucion tambe pa empresanan. Sí. Cu laga nos bisa tambe ta bay sinta awor aki cu aumentonan dje gastonan, manera bo bisa hoy caba e transporte, shipping, awa, coriente, combustibel. Definitivamente empresanan chikitu ta esnan cu por haci uso di, nos tin empresanan chikitu ya caba cu ta haci uso di cooperativanan pa nan lanta. Pa nan drecha nan inventarionan. Dus nan ta produciendo. Tin tin empresanan, ami mes sa di empresanan chikitu, por ta un kapsalon. Otro empresanan chiki. Nan ta hasi uso di kooperativanan pa nan bai dilanti òf pa nan lanta. Dus pa trùknan, kontratista, ey, muchanan yòn. Nan ke kuminsá ku trùknan pa kue greis, kue tera, asiki. E ta bai. Mi a mira i mi ta konvensí ku e hóbennan por, nan ta responsabel i bo ta mira ku tin adelanto tambe den e trabou, nan ta reinvest den nan mes tambe. Dus por, mi a mira tambe tin ta yuda otro, esun mas grandi ta yuda e otro para garantia pa e fiansa. So bo sa, si bo ta nobo, bo no tin nada pa para garantia. Bo komprende? Anto esun grandi ta yuda e otro. Esei ehèmpelnan bibu ku mi mes a mira, bo ta bisa, ey, no, great, hóbennan ta yuda otro. Dus tin speransa i mi ta kere nan ta hasi uso, kompanianan chikitu por hasi uso di kooperativanan pa komo un push, un push pa nan tambe por sigui pa bai dilanti. Dje manera bo a bisa tambe den kuminsamentu no, bo tin manera kooperativanan agrario ya kaba ta traha huntu pa kumpra kos huntu. Korekto. Ke mende otro tipo di empresanan tambe no den sektor ei nan por sea aserká un kooperativa òf Pensa di traha hunto, hasi kosnan hunto. Manera e kooperativanan mes ta hasi, manera bo splika ku compliance por ehèmpel, por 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 bo mor di traha hunto. Traha hunto, mi ta kere. Baha gastu. Por, por, nos ta siña traha hunto. No nesesariamente lanta un kooperativa, pero e pensamentu di kooperativismo. Korekto. Pa baha gastu, efisiensia. Anto pa asina ei bo kòrta atrobe den gastu pa bo. Sí, e skala di gastu bo ta bo ta redusié, bo ta balans'é. Anto otro gastunan ku ta subi e bandanan. Sí, bo por kompensá. Den balansa ku. Sí. En todo kaso bo no tin no nesesariamente mester bira mas karu ku for di loke Korekto, dus mi ta kere tin espasio pa nos koperá ku otro, nos mester pone nos kabesnan huntu. Ja. Ban traha huntu, ban koperá ku otro mas tantu. Por ehèmpel korantnan. Por ta bestel e papel ku ta sali di korant ei huntu. Ja. I afó. Dus tipo kosnan ku por traha riba dje, ban traha huntu i ban koperá ku otro mas tantu ku ta posibel. Pasobra ta kosnan chikitu, si nos por den kooperativanan traha ku otro, por ehèmpel, nos ta haña informashon di otro kooperativanan, haña dokumentunan ku bo por traha ku nan na bo manera, fasilitá nan, drecha nan na bo manera kinanan, sin un gastu. So nos ta koperá ku otro, anto mi ta kere ku aki for nan nos por koperá ku otro, traha huntu pa asina redusí gastu. Pasobra den tempunan difísil bo mester ta fleksibel ku otro i bo mester, bo mente mester ta kla si pa bo por pone bo mes na pareu ku ey bo tin ku traha huntu. E úniko solushon ku nos por tin awor aki na e momentunan aki pa pasa den e tempu difísil ku nos ta bèña nos den dje na e momentunan aki. Early, mi kere yama bo danki. E lokualnan ku bo bisa tabata realmente un eye opener. Kere yama bo danki di ta ku nos, danki di a kompartí ku nos, danki di a duna nos e informashonnan. No, pa nos ta un plaser. Mi ta kere komo e kooperativanan, representá e kooperativanan. Nos por e yamada na e pueblo ta buska e solushon ku abo ta kere ta bon pa bo. Tin diferente kooperativa di Spar i Kredito sin ku tin hasi uso di nan por ta e solushon pa bo riba término largu di forma sostenibel i mi ta kere bati na un su porta. Nos t'ei pa yuda i mi ta kere nos t'ei pa tempu largu i pronto mi ta kere di e 30.000 ku mi a menshoná ei ku tiki tiki nos ta engrandesé esaki pasobra al final t'e pueblo huntu nos ta un koperá ku otro pa nos sali kabes dilanti. Danki. I asina nos yega na final di otro tres ora nos ta tin ku nos awe señor Erlich Lourens, el a splika nos di e prinsipio, e pensamentu básiko di kooperativismo. E ta un alternativa pa e tempunan difísil ku nos ta den, oumentonan di gastu huntu Traha riba mas eficiencia, ba bo gastonan y asina ey nos por pasa den tempo dificil aki sperando cu cu tempo atrobe gastonan ta cuminsa baha atrobe cu nos ta cuminsa haci cosnan mas sensibel na mundo en bes di haci otro su bida mas dificil. Danki di ta hunto cu nos y te na un proximo ocasion.